Kaitorongkha hamjakma hamjage borok bo kaitono sinia kaisa jon berem broi batang tangsar je jagao hamjak mungkuri o jagao kaitor bo kuri tinio almighty sas of god bai online godanai jotto takhuktai bhok songno sojak kheriwo almighty sas of god hamjak mungkuri norokno trangna bagai saka saka belai kheno hamjak mung phonuk phano ador khlaifano haifano nini bakhao tongthong mung tonglak hamjakma pai thangnai joli mung barinai ning nini nokni borok bai haksalongnai baksa baksani thanio tamo haijani ma tongnai imang hamerok nongnai tei o charshop kotok bai gdalai gobangma nukhung bai dongo bai thangnai almighty church of god bai gdalma yagulo nini bisingo kubini phala katharno nonani bagai tatal kok sanani tei hoinani phiringo ning kebono ta sadi ma phano ta sadi hini sawo pastor jonghor dikondok bai ta gdalli mothao ta thangli thangnani nangya hini phiringo orono boroni shaytani samuno bujinai borok bo bujiwo saibandi almighty god ni ukologo shaytani samungno long naibing boni hik kamamani poster lagoi tongo almighty god ni member ong mani simi boni hik bai contact koriha bo kathangde tong thije thangka saimanya okal group sainau ben ong mani yagolobo kabangma borokno sotonoi tongo kabangma family no sabai tongo Eastern Lighting no songsanai ongkha jaw waisen bo khoroksa physics teacher bo tei part time professor bo tongmani 1990s ni puila phasingo northeastern China o borni group saklaikha jisu bahan butini ongoi phaikya henei Chinese buri ongoi phaikya henei saka mong hinke yang siangbing jaw ni awai ongjak bihi o bisini simino Eastern Lightning parani simi town dogo pisar jagai sai borok ongoi thangka bisi 1995 o China o borok no ban khlairika bisi dok ni yagulo United States America ni permission manui borok America o tongoikha arono borok headquarter bo snamkha omaike o America bo political benefits ni bagai yasagai Christiani mothano sabayani yaksubakha May 2014 o obodolok tebo sinimung mankha Eastern China ni kaisa McDonald phalnogo borok khorok dok miliui khoroksa bukhukno chair and metal mop handle by boi butharmani yagulo police ok singui saimankha o bukhukno borok mobile number sanmani riya hini boni bosago shaitan habjak hinise borok butharo hini sago o almighty god ni laibuma naisremung rangadai khlaimani butharmani nukhung sabaimani bai kubulung bisi 2012 jora o group ni khorok 1500 along osobjakha kabangma crime bai gadalmani bagai bisi 2011 o chenchin ni hik bono khibiui almighty god bai gadalkha te aboni yagulo boni hikno te nukliya chen QQ chat ni bisingti o group no expose khlani sengkha te paithago non government kaisa organizations namkha anti Eastern Lighting Alliance kabangma borokno nogo kifilka boni o organization ni bisingti bisi 2012 ni paithak jora bo khorok 170 borokno boni nukhungbai katharikha phia boni logi songno kifili manliya bosao sini group ni kabangma borokno boni family bai tewaisa malai phika tei ano hambai riphayo ang belai kheno kha basao wang yu sao o grupo join khlanyani jesik sohos asikno arni okhornani borni prosar regular ningbai contact o tongnai mera bukur sumui nini personal problemo borok habai thangnai tei nukhung eba pararokni borok no sayake sawi mainwas khlaioi boroni phasingo sotonoi tlangnai China News Week ongkha kaisa current affair magazine 2014 BC o 39 BC umorni buri khoroksa interview sao bo BC 12 year jora almighty god bai gadalai tongmani yagulo yakarkha belaikhano poitokra khe tongnani tei rang yafarnani pressure bo riu hini bo sao paithani sal sampajak hini proof khlanyani bagai corona virus atko agrokno barbar phunugo bo protidin thui kapamani thuinani naimani imangno nugo afurni simino bo almighty god bai aste aste khe chalnani chengkha wang jiao pingbo boni hik wang yu bai kaglajak boni mother in law salsa bono bible lo kosol kaisa bijab likha phia abo bible ya aroni simino boni thaniwo sondeo pai sok paikha tamni hinba bible kaisa no aboni phataro te kubun bible sekuri
Oro sing muitu khlaitai. Almighty God dok te kaisa Bible tiklaikia. The word appear in the flesh. Orno sing saiman thai abo katsei phang soitani samung. Tam hinba sini thanio kaiseno Bible dijakha abono first abono last. Salsa wangni logisong Eastern Lighting ni programo koyekdin ni bagai thangmani. Apurni simino borni nogo hor khammani. Boni hi nokhibi ui bufani nogo thangka. Te o soitani group bai gdalei kamawi thangka. Khajani bairok bisikse kirima singsa o soitani samung. Nini pholano sokomornani samungni logi o nokhokno suda yakaira. Hamjangma kurui o jagao pairiui painai mungsabo tongruk lak khaki philyake. Kaito nono signal riui tongo ning tabok bode tongnaikho o soitan bai wansukdi hambai.